Dzongkha learning. རྫོང་ཁ་ལྷབ་སྦྱོང་། Position. གནས་ས། In. ནང་ན། Under. འོག་ལུ། On. ཐོག་ཁར། Behind. རྒྱབ་ཁར། Beside. ཟུར་ཁར། In front of. གདོང་ཁར། Between. བར་ན། Center. སྦུག་ན། Near. སྦོ་ལོགས་ཁར། Next to. རྩ་བར། Like and subscribe for more videos.